Khatkhati Nihang Terang arong Karlitang Sarthe Terang Rongchetcho arong ingdeng hini kachingrum amei kepadopon. Jangmi niphai krepho arni ingkoi ra isi lakha Borjan constituency angkang Khatkhati Nihang Terang arong amekar Rajen Terang ahem along asarbura Karlitang Sarthe Terang Rongchetcho aro ingdeng hini Terang kachingrum amei pamanpon. Jaimek ateng pen Karlitang Sarthe Terang Rongchetcho aphan chikimo mate midu lindu serabo robabor aphan hirjume chohangpon. Karlitang Sarthe Terang asomar bang throksi korte bangphli lapen ingjir bang kethom do. Bonta kedo kethak heloving ajok donrap chetengni bom ajok kedamtang asengkan pensi kachingrum pangchengponlo. Lason thakthaksi pining asengkan tame kachingrum aphan bor-iponlo pusi patirpi atum pen ningjepon. Bangso kachingrum amei along Karlitang Sarthe Terang Rongchetcho aro do-an man kedo Karbi apoho pen archoponsi hem isi keklem kedam kachingri petji aphan chethan chepariponlo lapen bidi sore tame chethan chimumponsi an esan chorap pen ingsamjin pen pachunponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Chenrongpi nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.